Kole pē muʻa ke u hūfanga kakato atu he talamalu e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke fakamafola hangatonu atu ʻi he efiafi Sāpate fakaʻosi ʻo Fēpueli ʻa e polokalama ko eni pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaololoa. Taumuʻa e polokalama ko eni ko e toe fakaongo atu pē ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo hono fakaʻaliʻali faipoupoua ʻa e polokalama ʻaho lotu ʻa e kakai fefine ʻo māmani. Tautautefito ki he Falaite ʻo e uike kahaʻu, ʻaho tolu ia ʻoku fakahoko kakato ai ʻa e polokalama ko eni mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Hahake pea mo Hihifo pea aʻu mai ki Vaheloto pea mo Vahekoloni. Ka ko e efiafi ni ʻoku fakaongo hangatonu atu ʻa e polokalama ko eni pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaololoa, ke tau ʻinasi fakataha ai pea mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kakai ʻo e fonua. Tau kaungā fakafetaʻi foki ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao e hala fononga ko eni pea ʻomi kitautolu ke tau tūʻuta lelei ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e uaʻi māhina. Kei fotu pē pea eʻa ʻa ʻene tauhi hotau lotolotonga kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili. Mau fakafiefia mo loto māfana kimoutolu hono kātoa ʻi he efiafi ni mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Vaololoa pea mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM ʻi he letiō kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook, Broadcom FM Broadcasting. Ke tau ʻinasi fakataha ai pea mo kimoutolu kātoa mei ʻapi na ʻo tatau ʻi Tonga ni. Pea aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai pea mei he ngaluope. Ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku kei tuʻuholoaki pē ʻa hono lotua ʻa e fonua ko eni ko Taiuani, kakai fefine ko eni ʻo Taiuani. Ka ko e kaveinga kuo u ongona e talanoa melie fekauʻaki mo hoʻomou tui. Kuo u ongona e talanoa melie fekauʻaki mo hoʻomou tui. Teuteu ʻe he kakai fefine ʻo Taiuani. Ko e efiafi ni ko e fakaafe fakalāngilangi, ko e Taʻahine Kuini ʻOfeina ʻo Tonga, ko Kuini Nanasipauʻu. Ko e sea foki ia ʻo e Kōmiti Fakafonua ki he ʻAho Lotu ʻa Māmani. Ko e sea ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni ko Faifekau Mele Malinga Kivahamausia, ko e talēkita foki ia ʻo e Potungāue ʻa Fafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakafuofua ki he taimi toe 10 ki he 4 pe ofi ki ai ʻe tūʻuta ai ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, pea ko e hoko ʻa e 4, ko e kamata ia ʻo e polokalama. Ko e lea talitali pea mo e fakafeʻiloaki ʻe fakahoko pē ia ʻe he sea ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, ko Faifekau Mele Malinga Mausia. Pea hoko ki ai pea mo e hiva ʻAho Lotu ʻa Māmani. Ko e polokalama ʻAho Lotu ʻa Māmani, ko e polokalama makehe foki ia. Pea ʻoku ʻosi teuteu pē ʻe he kōmiti ʻa e slide pe ko e PowerPoint, ke ne hanga ʻo tataki pe fakahinohino ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, pea ʻe muimui kakato pē ki ai ʻa e siasi pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. ʻI he vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e efiafi ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito ʻa e teuteu, moutolu ʻoku meʻa hangatonu mai ʻi heʻetau peesi Facebook ʻi he ʻata. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito e teuteu kuo fakahoko ʻe he kōmiti kae ʻumaʻā ʻa e poupou ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e Potungāue ʻAfafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaolōloa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e teuteu ʻo e potu toputapu kae ʻumaʻā ʻa e taumuʻa ʻo e temipale, kae ʻumaʻā e teuteu ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakafofonga pe ʻoku nau fakaongo atu ʻa e leʻo ʻo e kakai fefine ʻo Taiuani. Ko e fakaafe mai kimoutolu ka faingamālie pea mou mamata hangatonu mai ki he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, te mou fakamoʻoni ki he talanoa ko eni ʻoku ʻoatu he efiafi ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteu, hono matalaʻiʻakau, kae ʻumaʻā hono ngaahi vaasi, kae ʻumaʻā ʻa e meʻa kotoa pē kuo teuteu he kōmiti ʻoku nau fetākinima fakataha ʻa e Potungāue ʻAfafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau fakataha ai ʻa e hoa ʻo e faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e kakai fefine Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaolōloa, pea mo e kōmiti kotoa pē ʻo e Potungāue ʻAfafine, ko Faifekau Sela Latai Lakepa kae ʻumaʻā ʻa Faifekau Lavinia Moa Tafolo, pea mo kinautolu kotoa pē he kōmiti kuo nau fai e fakaongosia pea mo e teu e polokalama mahuʻinga ko eni, ka ʻoku tau angamaheni pē foki he taʻu kotoa pē ʻi hono fakahoko ʻo e ʻaho lotu ʻa māmani, pea ʻoku toʻo mai leva e taha ʻo e ngaahi fonua. Ko e ngaahi fonua ʻoku nau fiemaʻu vivili ʻetau lotu, ʻetau poupou, pea mo e ngāue fakataha ʻoku fai ʻe he kakai fefine kotoa pē ʻo e māmani. Ka kuo ʻomai hangatonu kiate kitautolu ʻi Tonga ni ke tau hūfia ʻa e kakai fefine ʻo Taiuani. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tau monūʻia, ʻoku tau tupu hake ʻi ha fonua, pea ko e fonua ʻofaʻanga ia ʻo kitautolu ʻa Tonga. ʻOtu Felenite, ko e ʻotu motu angaʻofa. ʻOku tau nofo pē ʻi hotau ngaahi ʻapi, hotau kelekele, pe ʻoku tau tuʻumālie, pe ʻoku tau masiva. Ko e hā e faʻahinga fakamatala ʻo ʻetau moʻui, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kelekele ia ʻoku tau nofo tauʻatāina ai, ʻoku ʻikai te tau pōpula ki ha taha. Hūfanga he fakatapu. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e kiʻi fonua ko eni ko Tonga, ʻa eni ʻoku tau lata ai. Pea neʻineʻi ke folau hotau kāinga Tonga tokolahi ki he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga. Neongo ʻenau maʻu ʻa e mahutafea ʻo e ngaahi fonua ʻi he masani ʻo e ngaahi fonua kehekehe ʻoku nau nofo ai, ka ʻoku ʻikai ʻaupito mangalo ʻa Tonga ia mei honau loto, ʻatamai pea mo e laumālie. Ko kitautolu ʻoku tau monūʻia. Maʻu taʻetotongi pē ʻetau foʻi tokonaki, ʻoku maʻu pē mei tahi ʻa e meʻa ke kiki ʻaki ʻetau meʻatokoni. Ka ko hai ʻoku ne lau e ngaahi fonua kehekehe ʻoku nau nofo faingataʻaʻia, pea ʻoku nau nofo haʻihaʻisia, faingataʻaʻia siʻi ngaahi faʻē, ʻe fakakaukauʻi ʻa e tauhi ʻo e ngaahi fāmili. Fakamaʻunga ʻa e ʻaho ni ki Taiuani. Pea ko e hūfia ʻa e kakai fefine ʻo Taiuani. ʻOku ʻi ai e ngaahi teuteu lelei ʻaupito, pea ko ʻeku vakai ʻoku kau ai ʻa e kakai tangata, ʻoku kau ai pea mo e kakai fefine, ʻi he teuteu lelei mo fakaʻofoʻofa ʻo e efiafi ni, ʻi he houa ni kuo tūʻuta ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ko e sea foki ia ʻo e kōmiti fakafonua ki he ʻaho lotu ʻa māmani, pea ko e tāpuaki fungani kiate kitautolu hono kātoa, ʻa e kei ʻafeitaulalo ʻa e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, kae hoko pē ko e poupou pēseti ʻe 100 ki he ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē ʻo e fonua. Tautautefito ki he lotu hūfia, pea mo hono hapai hotau fonua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga kuo u ongona e talanoa melie fekauʻaki mo hoʻomou tui. Ko e teuteu ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻisiʻi ia ʻi he anga ʻo ʻete vakai ki he ngāue maʻongoʻonga kuo fai ʻe he kakai fefine. Pea ʻoku teuteuʻi ʻa e ʻā vahevahe pe ʻōlita ʻaki ha ngaahi tupenu blue, lanu mata, engeenga mo hinehina. Pea tānaki mai ki ai mo e ngaahi koloa fakaenatula pē, teuteuʻi ʻaki e ngaahi matalaʻi lile pea mo e ʻōkiti. Ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai ki he ngaahi teuteu kuo fakahoko ʻe he ngaahi faʻē. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e ngaahi fatongia kehekehe, tautautefito ki he fatongia ki tuʻa kuo teuteu ʻe he houʻeiki fafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaolōloa. Ko e kamata ʻo e ouau ʻaho lotu ʻa māmani ki he taʻu 2023, hangē ko ia naʻa tau kamata mai pea mei he falelotu ʻo e Siasi Katolika Loma, Malia Tupu ʻi Makulata, ʻi he ngaahi uike siʻi kuo tau maliu atu mei ai. Pea kau mai ki ai ʻa e ako tokamuʻa ʻa e Maamaloa Side School, pea ko e efiafi ni mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaolōloa. Maʻu pē mo e faifekau ʻoku ne sea ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni, ko e talēkita ia ʻo e Potungāue ʻa Fafine Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau ʻa Mele Malina Kivahamausia. Kau fakataha kātoa pē siasi ʻa e houʻeiki tangata kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi faʻē, pea mo e toʻutupu ʻo e siasi ni ke fakamahuʻingaʻi ʻa e tāpuaki ko eni kuo fakaʻatā ʻe he ʻEiki kae ʻomai ʻa e fiemaʻu vivili pea mei Taiuani ke lotua pe hūfia atu mei hotau fonua mei Tonga ni. Ko e tā fakaʻosi eni kae kamata ʻa e polokalama makehe ʻo e efiafi ni. ʻOsi teuteu pē ʻe he kōmiti ʻaho lotu ʻa māmani ʻa e slide pe ko e PowerPoint ke ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻi he ouau ʻo e houa ni. Ko e ngaahi teuteu fakaʻofoʻofa ʻaupito kuo fakahoko ʻe he Potungāue Talavou. Kau fakataha ki ai ʻa e fānau fefine pea mo e fānau tangata. Kau pē mo e ngaahi faʻē ʻi he tui honau teunga kulokula. ʻOku nau teunga kulokula kotoa e ngaahi faʻē. Ko e fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke mou lava ki he maʻunga kelesi he efiafi ʻo e ʻaho ni. Mau ʻi heni pea mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM. ʻOatu hangatonu ʻi he ʻata pea mo e lea ʻa e polokalama ʻo e houa ni. Kuo ʻiloki ha tui kia Sīsū, kuo ʻiloki ha ʻofa he kakai kotoa, kuo lotu mo fakafetaʻi, ʻe ko e fakafetaʻi he lotu. Kuo ʻiloki ha tui kia Sīsū, kuo ʻiloki ha ʻofa he kakai kotoa, kuo lotu mo fakafetaʻi, ʻe ko e fakafetaʻi he lotu. Kuo ʻiloki ha tui kia Sīsū, kuo ʻiloki ha ʻofa he kakai kotoa, kuo lotu mo fakafetaʻi, ʻe ko e fakafetaʻi he lotu. Kuo ʻiloki ha tui kia Sīsū, kuo ʻiloki ha ʻofa he kakai kotoa, kuo lotu mo fakafetaʻi, ʻe ko e fakafetaʻi he lotu. Kuo ʻiloki ha tui kia Sīsū, Kuo ʻilo ki hoʻo ʻofa he kakai kotoa. Ko e lotu mo fakafetaʻi, ko e fakafetaʻi ʻi he lotu. Kimoutolu e fānau iiki, ʻe Sea Pohenuʻa. Ko e ngaahi tāpuaki. Tāpuaki Taʻahine Kuini, ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he fāmili Taiuani, kuo nau ʻi heni mo kitautolu, kau ʻi he tokoni, sponsor, ʻo e ʻātakai ʻo Taiuani, ki he lotu makehe ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Setuata Lahi, pea ʻoku ou fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku taau ke fakatapua. Tapa mo e ngaahi kafa ʻo e fonua. Kimoutolu ʻoku meʻa mai he ngaluope, ʻi he ʻata pea mo e lea. ʻOku ou fakatapu mo e loto hangamālie pea u fiefia ke talitali ʻe Setuata kae ʻumaʻā Tapa, Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga mo e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Vaololoa, Taʻahine Kuini ʻa e Feituʻu na. Ko e laumālie lelei ke ke meʻa mai. Ne fai pē ʻa e fakaafe ki he ngaahi fāmili, siʻi fanga tuongaʻane, mo e ngaahi fāmili Taiuani, ka ko eni ʻoku nau ʻi heni, ke Tonga hua, ka mai ki he fāmili ko eni, hoʻo finemotuʻa, tauhi paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote, mo hono fāmili. ʻIkai te u lava ʻo pukepuke ʻa e māfana ʻi hoku laumālie. Ho laumālie lelei, ke meʻangāueʻaki ʻa e toʻutupu ʻo e kiʻi kāinga mei lotoano ʻo Vaololoa. Vīsone mamaʻo ʻa e Palesiteni, Papālangi, Mr Page. Tala pē ko Ngaʻapi ʻo liki ai pea tuku ai. He ʻi ai pē ʻaho. Ko e ʻaho ni kuo fonua ʻo tangata ʻa e konga ano ko eni. Meʻa eni ʻe mātuʻa faifekau, ʻe tali ange atu ki he konifelenisi kakato. Ko eni mātuʻa ko e fākiʻanga. Kuo nau liu mei malaʻetau ʻo e ngāue. Hoa e faifekau sea mālōlō Supiesi. Vahefonua Vavaʻu, mo e ngaahi fofongaʻi faʻē. ʻE talitali māfana mo fiefia e Feituʻu na he poupou. Ko e hako tupu eni ʻo e siasi. Talavou pea mo e finemui mo e kahaʻu e lotu. Ko hai naʻa ne ʻilo? Pe te tau lava lavelave ʻiloa he ʻapongipongi. Naʻe ʻi ai ha taha he fānau ne sikolasipi atu ki Taiuani. Kuo ne laveʻi loto pē. 2023, naʻa tau lotu ai mo Taiuani. Naʻa ku hulu e māfana he fiefia e talitali e Feituʻu na Taʻahine Kuini. Te u fakafoki ki he ʻaho lotu ʻa e toʻutupu. Heiʻilo naʻa ko ha ʻata ke hiki ki ai e fonua e Feituʻu na. Ke lotu ʻo e taʻu ʻoku hanga mai. Ke kāfataha houʻeiki tangata mo fafine. Mei he siʻi ki he lahi. He mahuʻingaʻia he ʻaho mahuʻinga ni. ʻOku ou kole ke kiʻi hiva. Manako ki ai e toʻutupu ʻo Vaololoa he tuʻuaki ʻaki ʻo e teuteu e ʻaho lotu ʻa māmani. Taʻalo mai ʻaki e fuka ʻa Taiuani. Taʻalo mai ʻaki hono iʻi. Vakai mai ki loto fale naʻa ʻoku teʻeki ha taha te ne toʻo ha kiʻi iʻi ʻa Taiuani pe ko haʻane kiʻi fuka, ke ke taʻalo maʻana ʻaki ʻa e loto tui. Ke tā mai muʻa faifekau e kiʻi hiva. Tau fakaʻapaʻapa ʻaki ia maʻa e puleʻanga Taiuani, pea tuku ki he fānau ke nau tataki kitautolu. he lotu. Kuo ʻilo ki ha tui kia Sīsū, kuo ʻilo ki ha ʻofa he kakai kotoa. Ko e lotu mo fakafetaʻi, ʻeku fakafetaʻi ʻi he lotu. Ki ha tui kia Sīsū, ki ha ʻofa he kakai kotoa. Ko e lotu mo fakafetaʻi, ʻeku fakafetaʻi ʻi he lotu. Kuo ʻilo ki ha tui kia Sīsū, kuo ʻilo ki ha ʻofa he kakai kotoa. Ko e lotu mo fakafetaʻi, ʻeku fakafetaʻi ʻi he lotu. Fakamolemole, te u fakafeʻiloaki faka-Taiuani atu, ka mou kātaki fakamolemole, te mou tali mai. Ping an. Ping an. Ko e kupuʻi lea faka-Taiuani eni, ko hono ʻuhinga, ko e foaki ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e melino, ha vā ʻoku melino mo e ʻOtua, pea mo e taha kotoa pē. ʻOku talitali fiefia kimoutolu, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa hoku tokoua Taiuani ʻi he talitali lelei kimoutolu, ke tau kau fakataha ʻi he lotu, pea mo siʻi ngaahi tokoua mo e tuongaʻane. ʻI he houa lotu ni, te tau fengāueʻaki ʻi heʻemau ngaahi aʻusia. Pea te tau fakamoʻoni ʻi he kalāsia fakaofo mo e ngaahi ngāue māfimafi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻafeia kimoutolu ke mou fai ʻa e tapa ʻo e melino, ʻaki hoʻo lulululu mo e tokotaha ʻe tokāteline ʻo pehē, ke ʻiate koe ʻa e melino ʻa e ʻEiki. ʻUluaki ʻo e folofola himi ʻe lau maʻatautolu ʻi he ouau fakalotu ʻo e efiafi ni, hono 422 folofola himi, 422, te u lau pē ʻa e veesi ʻuluaki, ka mou hiva fakataha mai ai pē, pea mo e veesi fakaʻosi mo e tokosiʻi. 422 folofola himi ke tau hiva, Haʻu Tamaiki, Haʻu Tukupā, ʻOku Maʻu Hēvani ʻe Faingataʻa. ʻOua, ʻoua te mou loto siʻi, ko e ʻEiki ʻo e tau te ne tokoni. Laka, laka, ʻoua ʻe ilifia, laka, hiva, hiva fiefia. 16, hono puleʻi fakapolitikale ʻe he fonua kehekehe. ʻOku tofanga mai e fonua ʻi he kehekehe fakatakali, fakafofonga fakafonua, fakasōsiale, fakapolitikale, mo e ngaahi ʻo nofo fakataha. Ko e ʻasia meʻa ʻa e ʻOtua, ko e kalanga ʻo e fonua ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Fonua ʻa e kakai, kakai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku nau kelekele ki he ʻOtua. Pea hoko, ka tāpuaki. Ke tau fai ʻa e lotu ʻo e vete ʻo e angahala. Ko e lotu vete ʻo e angahala. ʻOtua ʻo e fakamolemole, ʻoku mau vete atu ʻi ho ʻao ʻemau ngaahi angahala. Kuo mau fai angahala ki he ʻAfiona. Kuo mau taʻetokangaʻi mo ngāue kovi ʻaki ʻa e fonua kuo ke tukufalala kiate kimautolu. Pea ʻuliʻi ai ʻa e ʻātakai, pea molea ai mo e ngaahi meʻa moʻui mei he natula. ʻOtua ʻaloʻofa, ʻoku mau siokita maʻu. Kuo mau taʻetokaʻi ʻa e meʻa ʻa e tangata, pea kuo mau fakahāhā kehe mei he ngaahi fiemaʻu ʻa e ngaahi matakali tokosili, mo e kau ʻaonofo mai ki homau fonua. ʻOku mau ongona pē ʻa e tami ʻa e fonua, ʻa e kakai fefine, ʻa e fānau, mo e tokoua. Ka kuo ʻikai ke mau fai atu ha tokoni ke hō mai e kelesi kuo mau lave monū ai. Kuo hoko ʻemau taʻetokoni ke faingataʻaʻia ai e lōmekina ʻa e faʻahinga. ʻEiki, ke ʻaloʻofa kiate kimautolu. Ke fakapapau e fakamolemole. ʻE ʻOtua, ʻoku ke faitotonu mo māʻoniʻoni. Ke fakamolemole muʻa kimautolu. Fakamaʻa ʻemau ngaahi angahala, pea tokoniʻi kimautolu ke mau moʻui atu ki ho maama. Ke foaki mai ha laumālie poto, pea mo ʻilomeʻa, ke mau ʻunuʻunu atu ke ʻilo ʻa e ʻAfiona, ʻo fakafonu kimautolu ʻaki ʻa e ʻofa fakafoʻituitui. Ke fakahā mai kiate kimautolu ʻa e ʻAfiona, ke mau ʻilo ʻa e liliu atu ʻo e lahi ʻo ho māfimafi. ʻĀmeni. Ko e folofola ʻa e ʻEiki, mo e fakamoʻoni, mo e moʻui. Ko e lēsoni, ʻEfesō vahe 2, veesi 15 ki he 19, pea tau ʻilo. Talu ʻeku ʻilo ʻi hoʻomou tui ki he ʻEiki ko Sēsū, mo hoʻomou ʻofa ki he kakai kotoa ʻo e ʻOtua. Mo ʻeku fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou manatua maʻu pē kimoutolu ʻi heʻeku ngaahi lotu, mo e kole ke Laumālie Māʻoniʻoni, mo e kole ki he ʻOtua ko e ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ʻa e Tamai moʻoni lāngilangi, ke ne foaki atu hono Laumālie kiate kimoutolu, ʻe ʻoatu ʻe he Laumālie ha poto mo ha maama, ʻe lava ai ke mou ʻilo ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ki hono fakamaʻumaʻu homou laumālie, ʻo lava ai ke mahino kiate kimoutolu ʻa e fakatuʻamelie ʻe faʻitasi atu kimoutolu ʻi he ʻaho ʻe fili ai kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ke toki mahino kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakaofo kuo ne talaʻofa ki heʻene kakai kotoa pē. Kuo fakaʻamu mai ʻe au ke mahino kiate kimoutolu ʻa e ngaahi ivi ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻi he moʻui ʻa kitautolu ko e kakai ʻoku tui. Ko e ivi ia naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua. Ko e fakalaulauloto. Naʻe fakamālō ʻa Paula ki he ʻOtua koeʻuhi ko hono moʻui ʻaki ʻe he kau ʻEfesō ʻa ʻenau ʻofa pea mo ʻenau tui. Naʻe loto ʻa Paula ke tūʻuta ke nau maʻu ʻa e laumālie ʻo e poto mo e ʻilo meʻa, pea ke nau lava ʻo ʻilo ʻa e ʻOtua ʻi he maama ʻe tākiekina ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he taimi lahi, ʻoku fakaepuloa kitautolu ʻe he faingataʻa, mo e ngaahi fakafaifekau, ʻo ʻai pē ke kole ʻetau ʻamanaki mo ʻetau tui, ke tau falala ki hotau natula vaivai fakaetangata. Ka neongo ia, ʻoku ui kitautolu ke tau tauhi pē maʻu ʻetau ʻamanaki mo ʻetau tui ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene ngaahi palōmesi. ʻOku malava ai pē ke tau mamata ki he faitōnunga, faiʻofa, mo e moʻui kalāsia ʻa e ʻOtua, ʻi hono fakamaama kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau vakai ki he hanga ʻe Paula ʻo hūfia e kau māʻoniʻoni ʻi heʻene falala te nau lava ʻo makupusi ʻa e laulahi, lōloa, māʻolunga, mo e loloto ʻo e ʻofa ʻa Kalisito. ʻOku taau mai ke tau vēkeveke ke tau tali e ʻofa ko ia ʻaki ʻetau moʻui maʻa Kalaisi, ʻo ʻikai maʻatautolu pē. ʻE lava ʻetau ngāue ʻo fakaeʻa ki tuʻa e ʻofa ʻa Kalisito, ʻo ne tākiekina kitautolu ki he fuʻu tukufakaholo lāngilangiʻia mo mohu ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi momoi pepa kitautolu ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Fepālekina ʻetau maʻuvalea ʻi he matangi. Kitautolu, ngaahi kuonga mahuʻinga ʻo ha foʻi ʻata ʻo kakato. Pea neongo ʻetau ʻomi mo e ngaahi fakaholo fakasōsiale, fakafeituʻu mo fakafonua ʻoku kehekehe, ka ʻoku tau ʻomi kia Sēsū Kalisito ʻi he laumālie pē taha. Kāinga, ko ʻetau aʻu ki he tōmui ʻo e kiʻi ʻaho lotu ʻa e toʻukupu he ʻaho ni, honau laumālie kuo fakatoka ia maʻa Taiuani. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo e loto tui ʻi heʻetau fanongo ki he talanoa melie ʻo e tui mo hono kaveinga lotu ʻo e 2023. Ka ʻoku ui kitautolu he fānau toʻutupu ʻo Vaololoa he ʻaho ni ke tau fakalaulauloto maʻa Taiuani. Lolotonga ʻetau fakakaukau maʻa Taiuani, ʻoku ou fakaafeʻi koe ki he lilo ho loto, kumi ke longonoa hoʻo fakakaukau maʻa Taiuani. Tau manatua muʻa ʻi he fakalaulauloto ʻo e lotu ʻo e ʻaho ni ʻa Toake mo Silia mo e fuʻu faingataʻa fakaenatula ʻo e māfimafi ʻo e ʻOtua, fuʻu mofuike kuo mole ai e laui mano. Pea fulutāmaki ia ʻo tangi, pea mei lalo fonua ha laui kilo. Ke tau lotu maʻa Toake pea mo Silia. Lolotonga ʻetau fakakaukau ʻofa ki hotau kaungā pilikimi ko ia, tau manatua muʻa ʻa Nuʻusila, kae ʻumaʻā e toenga ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻoku tau tofanga ai, ʻi he tāfea, kae ʻumaʻā ʻa e haʻahaʻa ʻo natula. Ngaahi fāmili kuo mole honau ngaahi ʻapi. Puputuʻu ʻenau ngaahi fakakaukau. Tauange muʻa ha faingamālie moʻo kinautolu. Kāinga, ka ʻoku ke ʻi fale ni he ʻaho ni, tau ʻoange ha mōmeniti fakalongolongo. Pea maʻa Taiuani pē, ʻi he lilo hotau loto ʻi heʻenau ngaahi fiemaʻu vivili. Pea hili ʻo ai ha fakafetaʻi kuo tukulotoʻi, ha kakato e taʻu ʻe taha mālō kuo tau hala tuʻu mai ʻi ha vaha folau fonu faingataʻaʻia, heʻetau kafu ʻa e efu ʻo e ongo moʻunga, Moʻunga Tonga, Moʻunga Haʻapai, ʻa e tsunami, ʻa e ngaahi ʻotu motu naʻe melemo honau ngaahi loto fale, mole ʻenau ngaahi koloa. Pea kumi mo kumi, ko fē koā ʻa Tonga, ʻa e kiʻi fonua ʻoku ui ko e ʻotu motu angaʻofa. Pea tau tali atu mei he loloto. ʻO e Pasifiki, ko Tonga eni ʻoku kei maʻanu pē he ʻaofinima ʻo e Tamai Māfimafi. Ko ha fakafetaʻi ia ʻe ʻikai toe ʻosi, mei he siʻi pea mo e lahi, mei he Tonga kotoa pē. Tapu atu mei he fale ʻo Tupou ʻo aʻu ki he kainanga ʻo e fonua. Ko e ʻaho lotu ko eni, ko e ʻaho lotu ʻo e fakafetaʻi fiefia. ʻOku moʻui hotau ʻEiki. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi mo lotu ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻi hotau vaivai. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Mālō e ʻofa. Mālō e tokonaki moʻui. Fakalākoifie lelei ʻa e fale ʻo Tupou. ʻA e taloni ʻo hono kuonga. ʻA e Taʻahine Kuini ʻofeina, kuo ne hāʻelea ʻa e kiʻi faiʻanga lotu ni. ʻA e kau taki lotu, ʻa e Palēmia pea mo e Puleʻanga, ʻa e ngaahi loto fale fakafāmili ʻo e Tonga kotoa pē. Homau ngaahi kupu kotoa pē kuo nau ʻaonofo mai ko e kumi fonua ki he matāfanga ʻo e ʻOtu Felete. Mau fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi hoʻo hapai hake homau kiʻi fonua ni. Ke tau kau fakataha muʻa ʻi he lau e lotu ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Te tau fakakakato pē ʻa e fakaʻamu ko eni, koeʻuhi ke tau lava ʻo fakaʻaiʻai ʻaki ʻa e toenga ʻo e ngaahi toʻutupu ʻi he ʻaho 3 ʻo Maʻasi, ko e kiʻi mōmeniti ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ia, ko ʻetau foaki ha konga siʻi ʻo ha kiʻi meʻa ʻoku ke maʻu ʻi he loto houngaʻia, ko e kiʻi taimi ʻo e lī paʻanga. Ko ia, ka ʻoku ʻi ai pē ha taha ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi koini, ʻe fai atu pē ʻa e kiʻi koleka Taniela, pea mo e tokotaha ko eni ke mo takitaha e kiʻi meʻa lī paʻanga, fakakakato, hoko atu e polokalama ke tau aʻu ki hono fakaʻosi. Ko hono 622. Ka mou kole ke fakaai. Ka hili hono tāpuakiʻi e meʻaʻofa, pea ʻoku ou kole atu ke tau lau kātoa ʻa e lotu tuku, Kalāsia, pea ka lava ia, ʻoku ou kole atu muʻa ke tau fai ʻa e fasi fakafonua, pea mo e kiʻi meʻa hifo, kole kia Tapa, ʻi he fakafofonga ʻa e Siasi. Pea ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e fāmili Taiwan ʻoku nau ʻi heni, pea pehē kiate kimoutolu ʻa e fānau toʻutupu, pea mo e kāingalotu, ke tau fokotuʻutuʻu ke fai ha ʻinisitā ʻo e taʻahine, pea mo e ʻaho lotu ʻa māmani ʻa e toʻutupu ʻi hotau Saione. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻe pehē ʻa e anga ʻo ʻetau aʻu ki he tōmui ʻo ʻetau polokalama. ʻE ʻOtua, ʻoku hounga ki homau loto ʻa e foaki kuo fai he huafa ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻaho lotu ʻa māmani. ʻI homau loto mo homau laumālie ʻoku maʻa Taiwan ia ʻi he 2023. Ka ke hoko e ʻaho lotu ʻa māmani, ke ne fakamanatu mai, neongo pe ʻoku mau lanu fēfē, lea fēfē, hā e tukufakaholo, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi mamahiʻi meʻa, ka ko kimautolu ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻa e ʻofa ni ke ʻaonga ki he ʻaho lotu ʻa māmani. Kae ʻumaʻā e ongo tamaioʻeiki kuo na loto tō ke ne tānaki ʻa e ʻofa ni. ʻIa Sēsū Kalisito ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau lau fakataha ʻa e Kalāsia. Tauange ke ongona ʻe he ʻOtua ʻa ʻetau ngaahi talanoa, pea ke ne tauhi kitautolu ʻi he tui. Tauange ke ne foaki kiate kitautolu ʻa e poto ke tau ʻilo moʻoni ʻa e ʻuhinga hotau huhuʻi. Tauange ke fakaava ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hotau ngaahi loto, ke tau hoko ko e koto tāpuaki maʻa e faʻahinga kotoa pē. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Fakaongo hangatonu atu ia mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e lea fakamālō. Pea pehē ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Taki Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tala mo kākui, ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻa e fonua mo e lotu. Faingamālie nounou ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e fefine faifekau sētuata, pea mo e kāingalotu ʻo Vaololoa. Mau pata ʻi Alaʻapototumu, he ko e moʻoni ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe te mau kamata ʻi fē, pe te mau fakaʻosi ʻi fē. Ne hangē pē ha mamaʻo ha hikuhiku sila ʻa e fokotuʻutuʻu ko e ʻaho, ko e ʻaho ni, ʻoku ke meʻa mai ʻe fakakoloa ʻa e kiʻi kāingalotu ko ē. ʻI ai pē ʻuhinga ia pea fakamāmani lahi. Ka ko e koloa ia ʻoku toka loloto ʻi he kiʻi kāinga ko ē. Fuofua taimi eni mou meʻa mai. Hāʻele ʻa Fale ʻo Tupou, ʻa e kiʻi lolo kuava ko Vaololoa. Fakafofonga atu e fakamālō lahi. Ko e taimi ʻe feituʻu na, ʻe meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha pea mo e fonua, pea mo māmani. ʻI he fuʻu taimi faingataʻa ko eni, koeʻuhi ko hotau fonua, pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho. ʻOku ou ngaahi ʻofa lahi atu, sētuata, pea mo e toenga ʻo e kāingalotu, tauange ke kei monitonu ai pē ʻa e pule Fale ʻo Tupou. ʻI he maʻu ivi, fakakātoa ki he ngaahi ngafa fatongia kotoa pē, poaki, koeʻuhi ko e muʻaki ʻo e fonua. ʻIkai ha meʻa atu, ʻofa lahi atu, ko e toenga Fale ʻo Tupou, Lēveleni Malanga, ʻo afe atu. Fānau, ko e vā fēfē, ko e pē ki he siasi ke mou kātaki tau pē, mo mau tau fale, kae lava e minisitā, pea ka hili ia ʻe tau liuaki atu e taʻahine, kae faingamālie ko eni ke tokoni mai muʻa ʻa Sinote, koeʻuhi ko e fānau ke fakanofonofo, kae toki meʻa mai taʻahine, ko e minisitā. Ka ke ko e houa ni pea mo e talanoa melie kuo ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaololoa. Ka ko hono fakaongo atu ʻa e talanoa melie fekauʻaki mo hoʻomou tui. Pea hangē ko e fakamoʻoni kuo fai ʻe he fānau ko e toʻutupu ia ʻo e Siasi ʻo Vaololoa, Siasi Uēsiliana ʻo Vaololoa. Moutolu naʻe malava ʻo mou meʻa hangatonu mai ʻi he peesi, ʻi heʻetau peesi Facebook ki he kakato ʻo e polokalama ko eni ʻa ʻene fakaʻofoʻofa. Pea maau, pea fotufotu melie ʻa e fānau ʻo hangē tofu pē ko e kole pea mo e tautapa ʻoku fai pea mei he kakai fefine ʻo Taiuani. Ka naʻe fakaongo hangatonu atu ia ʻi he ngaahi poupou pea mo e ngaahi fakalotolahi kotoa pē naʻe fakaaʻu atu ʻe he toʻutupu. Ka ʻi he lolotonga ni ʻoku fakanofonofo ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau kau ʻi hono fakafofongaʻi ʻa e vahefonua ʻo Taiuani, ke fakahoko ʻa e ʻīmisi tā pea mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Laveʻi pē foki ʻe he polokalama ko e houa malanga efiafi foki eni ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa e taimi 4, pea ko e tokolahi ʻo kinautolu kuo nau lava atu ki he ouau malanga efiafi, ʻa eni naʻe fakahoko hangatonu atu mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaololoa. Ko e fakakoloa lahi, ko e meʻa heni ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Pea hangē pē ko e fakataulama naʻe fai ʻe he fineʻeiki faifekau sea ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, Mele Malinga Mausia, ʻa e fakamāfana pea mo e tāpuaki ko eni kuo ʻinasi ai ʻa Vaololoa, ʻo hangē pē ko e fetapa kuo fai ʻe Tapā ʻo fakahoko ʻaki ʻa e māfana ʻa e kāingalotu ni pea mo e siasi hono kātoa. Ko e fāmili Taiuani naʻe fakaafeʻi ʻe he fineʻeiki faifekau Sela Latailakepa. Pea ʻoku nau ʻi heni, moutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he peesi Facebook, mou meʻa hangatonu mai ʻoku nau kau ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku fakamāfana ko e mahino ʻoku fepoupouaki ʻa e taha kotoa pē ʻi he taumuʻa ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe liʻekina ʻi he fonua. Ko Tonga ia ʻoku monūʻia, pea ko Tonga ia ʻoku tau maʻu ʻa e tāpuaki, ka ko e koloa mahuʻinga ko eni, ko e fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻe he hau ʻo e fonua, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki, ka fakataha pea mo e kau taki lotu ʻo e fonua, ʻi he foaki ʻa e koloa ka ko e tauʻatāina maʻa e fāmili kotoa pē. Pea tau lau monū pea lau tāpuaki ai. Ka ko e kole lotu maʻa e kakai fefine ʻo Taiuani naʻe fakaaʻu atu ʻe he toʻutupu ʻo e siasi ʻi he efiafi ni. Kau fakataha e kau tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e, ʻa ia ʻoku mahino ko e toʻutupu kātoa eni ʻo aʻu ki he Lautohi Faka-Sāpate ʻoku nau fepoupouaki fakataha, kei fakanofonofo pē ke fakahoko ʻa e ʻīmisi tā ko eni pea mo e Taʻahine Kuini. Mau kei ʻi heni pē pea mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM ʻo tatau ʻi he lea pea mo e ʻata. Ke ʻoatu hangatonu ke tau feʻinasiʻaki ai. Talateu mei he ʻaho Falaite, mei he ako tokamuʻa ʻa e Maamaloa Side School, pea ʻoku kolosi ofi mai pē ki heni ki he Siasi Uēsiliana ʻo Vaololoa ke toe fakaongo hangatonu atu mei ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku fakahoko kakato ʻi Hahake kae ʻumaʻā ʻa Hihifo, pehē ki Vaheloto kae ʻumaʻā ʻa Vahekoloni. Ngaahi feituʻu kehekehe mo e ngaahi falelotu kehekehe kuo ʻosi vahevahe pē ki ai ʻe he taki ʻo e ngaahi siasi ke fakahoko ki ai ʻi he Falaite ʻo e uike kahaʻu ʻa e polokalama ko eni ko e lotua ʻa e vahefonua ʻo Taiuani. Mātuʻaki hounga ʻaupito ki heʻetau Letiō 87.5 FM. ʻA e fie meʻangāueʻaki ʻetau letiō ʻo fakaaʻu atu ʻi he ʻata pea mo e lea ke tau ʻinasi fakataha ai pea mo kimoutolu. Moutolu naʻe lava atu ki Saione, mou toki meʻa mai pē kimoutolu ʻo vakai hangatonu ki heʻetau peesi Facebook, kamata lelei mai ai mei muʻa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe Vaololoa ʻi he efiafi ni ʻo huluhulu atu ʻa e hala fononga ʻo e uike kahaʻu maʻa e ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻoku fakahoko ki ai ʻa e ʻaho lotu ʻa māmani ʻi he ʻaho Falaite ʻo e uike kahaʻu. Ko e ngaahi faʻē, vakai ki he ngaahi faʻē ʻo e siasi ʻoku nau teunga kulokula kātoa. Kau ai pē mo e fānau toʻutupu, nau kau mo kinautolu ʻi he teunga kulokula. Pea mo e ngaahi faʻē kae ʻumaʻā e ngaahi tamai ʻoku nau lau koloa pea lau tāpuaki ʻi he meʻa heni ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pea fakahoko ai pea mo e ʻīmisi tā, pea mo e sētuata kae ʻumaʻā e fineʻeiki faifekau, pea mo e siasi hono kotoa. Ko e fakamahuʻingaʻi ʻa e feʻiloaki fiefia ʻa e ngaahi faʻē pea mo e toʻutupu ʻi hono fai ʻa e ʻaho lotu maʻa Taiuani. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Fakafiefia ʻaupito ʻa e poupou kakato ʻa e siasi ni, kau fineʻeiki faifekau, liuaki ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e fonua. Pea ʻoku fakafeʻao atu ki ai ʻa e sētuata kae ʻumaʻā ʻa e siasi mo e toʻutupu hono kātoa. Moutolu mou mamata hangatonu mai heʻetau peesi Facebook, fakaʻofoʻofa ʻaupito teuteu ʻo e fānau. Pea toe poupou kakato ki ai ʻa e fānau. ʻA e fānau tangata. Ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia taha, ko e mata fiefia ʻa e fānau tangata ʻi hono poupou ʻa e polokalama ko eni. Neongo ʻoku lau he tokolahi ko e polokalama pē ia maʻa e houʻeiki fafine kae ʻi vā lōloa he efiafi ni, ʻoku kau fakataha e taha kotoa pē ʻa e sētuata, ʻa e ngaahi faʻē, pea mo e ngaahi tamai, mo e toʻutupu kātoa. Ka ko hono fungani, ko e takimuʻa ʻa e kau fineʻeiki faifekau ʻi hono fai poupoua pea mo hono tataki ʻo e polokalama ko eni. Kae kehe, mau tui Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e polokalama ko eni mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaolōloa. Pea ʻoku mau fakatauange pē pea mo e kau ngāue kuo mau ʻi heni mei heʻetau letiō 87.5 FM kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook, naʻa tau maʻu kelesi, maʻu ʻinasi, pea tau feʻinasiʻaki kotoa pē ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Mautolu e kau ngāue kuo mau ʻi heni ʻi he efiafi ni, ko Tupou Lea kae ʻumaʻā Mesake Fahamokioa, ko au Naomi Moʻonia Takafua, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ʻi he lotu, kuo ʻilo ki ho tui kia Sīsū, kuo ʻilo ki ho ʻofa he kakai kotoa. fakafetaʻi, ʻoku fakafetaʻi ʻi he lotu.